Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Суйлава пӗтӗмлетнӗ. Республикӑра халӑхӑн 62 проценчӗ суйлавра хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Сцена ҫинчи хӑнасем. Республикӑра ҫамрӑксен театрӗсен фестивалӗ пуҫланчӗ. Карантина хупнӑ. Чӑваш Республикинче Африка чуми тени хӑрушлӑх кӑларса тӑратмасть, анчах ҫавах хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ хыҫа юлчӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Раҫҫейри ытти халӑхпа пӗрле Патшалӑх Думин депутачӗсене тата Патшалӑх Канашне суйларӗҫ. Раҫҫейре халӑхӑн 48 проценчӗ суйлав участокӗсене килсе хӑй шухӑшне пӗлтернӗ пулсан, Чӑваш Республикинче суйлавҫӑсен 62 проценчӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Патшалӑх Думин суйлавӗнче парти списокӗпе Единая Россия сасӑсен алпӗр тулли та виҫҫе вуннӑмӗш процентне пухнӑ. Коммунистсем иккӗмӗш вырӑнта, 13 тулли та тӑваттӑ вуннӑмӗш процент, ЛДПРӑн 11 тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш, Справедливая Российӑн 10 тулли та улттӑ вуннӑмӗш процент. Пӗр мандатлӑ округсенче кӑтартусем ҫапларах. Шупашкар округӗпе сасӑсен 46 процентне Леонид Черкесов пуҫтарнӑ. Канашра Анатолий Аксаков мала тухнӑ, уншӑн халӑхӑн вӑтӑра яхӑн проценчӗ сасӑланӑ. Патшалӑх Канашӗн суйлавӗнче пӗр мандатлӑ округсенче пур ҫӗрте те Единая Россия тӑратнӑ кандидатсем ҫӗнтернӗ. Парти списокӗпе Единая Россия 50 процент пуҫтарнӑ. КПРФшӑн халӑхӑн 14 проценчӗ, Справедливая Российӑшӑн 12 процент, ЛДПРшӑн 12 процент ытларах сасӑланӑ. Халӗ суйлав кунӗ мӗнле иртнине тепӗр хут аса илер. Пирӗн ӗҫтешсем ӗнер кунӗпе тӗп суйлав комиссийӗнче сасӑлав участокӗсенче тата партисен штабӗсенче ӗҫлерӗҫ. Республикӑра ӗнер 1183 суйлав участокӗ ӗҫленӗ. Шупашкарти Мускав районӗнче вӗсен йышӗ чи пысӑкки – 82. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче вара 19 кӑна. Республикӑри районсенче халӑх сасӑлава уйрӑмах хастар хутшӑнчӗ. Суйлава кашнинех яланах эпир хутшӑнса пынӑ, пыратпӑр та. Ыранхи кун паянхи кунран лайӑхрах пуласса шанатпӑр. Ӑна ӗненетпӗр. Ҫавӑн пирки килсе ҫӳресе хамӑр шухӑш-кӑмӑла каласа хӑварасшӑн. Влаҫсем, пулас влаҫ ӗнтӗ, пирӗншӗн, халӑхшӑн ытларах тӑрӑштӑр тесе шутлатпӑр, ӗненетпӗр, ҫавӑн пек пулӗ тесе. Ҫак кун, паллах, ӗнтӗ пуриншӗн те уяв вӑл, суйлав кунӗ вӑл ӗлӗкренпех ӗнтӗ эпир пӗчӗкри чухнех суйлава кайнисене астӑватӑп атте-аннесем. Вӗсем те савӑнсах каятчӗҫ суйлава. Эпир те паянхи кун акӑ ирхинех тӑнӑ-тӑманах тенӗ пек тӳрех суйлава килтӗмӗр. Суйлас тесем. Мӗн кӗтетӗр ӗнтӗ? Ырӑ улшӑнусем кӗтетпӗр ӗнтӗ, паллах. Тӗрлӗрен объектсем тӑвассисем ҫинчен калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗрен ҫулсем ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ, тумалла, тумалла, тумаллисем пур. Кашни суйлавра тенӗ пекех Виталий Миронова комисси пайташне суйлаҫҫӗ. Ӗнер те вӑл ҫак яваплӑ ӗҫре тӑрӑшрӗ. Килекенсенчен кашнинех суйлав йӗркипе паллаштарчӗ, алла бюллетень тыттарчӗ. Комисси членӗшӗн пысӑк та ответлӑ кун пулса иртет. Мӗншӗн тесессӗн суйлав комиссинче ӗҫлемешкӗн ырлӑх-сывлӑх кирлӗ, типтерлӗх кирлӗ, пур енчен те тӑрӑшса ӗҫлемелле. Суйлава тухса ҫӳрейменнисем патне комисси пайташӗсем хӑйсем килӗрен ҫӳрерӗҫ. Вӗсен шутне ватӑсемпе сусӑрсем кӗреҫҫӗ. Пӗтӗмпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫакӑн пек майпа сасӑлава хутшӑнма 40 ытла ҫын заявлени ҫырнӑ. Сирӗн пата сасӑлама килтӗмӗр. Йышӑнсамӑр пире. Вӗсенчен пӗри Шуршӑл ялӗнче пурӑнакан 94 ҫулхи Ефросинья Данилова. Сывлӑхӗ начартарах пулнӑран ӑна килтен тухма йывӑртарах. Суйлавне те каяс шухӑшпах пурччӗ. Ҫакӑн пек килетпӗр темен пулсан машинӑпа леҫтереттӗм. Каяттӑмӑр. Халӑх хушшинче пулма вӗреннӗ те кайса курас килет вӗт ман. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӗрентекенре тӑрӑшнӑ Ефросинья Даниловна хӑй те пӗрре мар суйлав комиссийӗн пайташӗ пулнӑ. Малтанхипе танлаштарсан халӗ йӗрки кӑшт урӑхларах тет. Анчах та суйлав пӗлтерӗшӗ ҫав-ҫавах калама ҫук пысӑк пулнине палӑртать вӑл. Хальхи пуҫлӑхсем пурнӑҫӗ лайӑх йӗркелесе пычӗҫ. Пасарсенче тен те пур, магазинта та пур, ялти лавккасенче те темле ҫимӗҫ тесен те, тӑхӑнмалли тесен те, ача-пӑча тумтирӗсем те пур. Стройматериал тумалли, ҫурт-йӗр тумалли мӗнсем, япаласем питӗ тем те пур. Ҫавӑнпа та ку руководительсене эпӗ мухтатӑп тесессӗн тӗрӗсех пулать. Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче икӗ суйлав участокӗ вырнаҫнӑ. Кунта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӑшӑрӗпе Лариса Юрьевнӑпа тата ывӑлӗпе Иванпа килчӗ. Хӗрӗ хальлӗхе ҫулӗпе суйлав вӑхӑтне ҫитмен-ха. Комисси пайташӗсен ӗҫӗ еплерех пынине тата суйлава килнисен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ Михаил Васильевич. Суйлав кандидачӗсемшӗн те, халӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ кун пулнине палӑртрӗ. Ӑна уявпа танлаштарчӗ. Паянхи куна Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче, ҫавнашкалах Чӑваш Республикинче питӗ пысӑк уяв тесе каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей Федераци Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлатпӑр, ҫавнашкалах Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлатпӑр. Шанса тӑратӑп, паянхи куна пирӗн Чӑваш Республикинче суйлавсем йӗркеллӗ, лайӑх шайра иртсе каяҫҫӗ тесе. Суйлава Чӑваш Республикинче ҫеҫ 6000 ытла сӑнавҫӑ тӗрӗслерӗ, вӑл шутра халӑх сӑнавҫисем те. Ҫак юхӑма общество палати пуҫарнӑ. Шӑнкӑравсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалрах пулнӑ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакансем суйлав йӗркине пӗлсе ҫитнипе тата сасӑлав кунӗ умӗн пурне те йыхрав хучӗсем панипе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесен ытларах чухне ҫынсем участок ӑҫта вырнаҫнине, урӑх вырӑнта сасӑлама ирӗк паракан удостоверенисем ӑҫта тата мӗнле илмеллине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Хӗрӳ лини ҫак эрне вӗҫӗччен ӗҫлӗ. Ҫӑхавсем йышӑнӗ, суйлав пӗтӗмлетӗвӗсене ӑнлантарса парӗ. Суйлава хутшӑнакан политика партийӗсем те кашни участока хӑйсен сӑнавҫисене тӑратнӑ. Нарушенисем пулман. Член комиссийӗсем, комисси членӗсем кӑмӑллӑн, лайӑх ӗҫленӗ, избирательсемпе питӗ лайӑх калаҫнӑ, вӗсене кӑмӑллӑн советсем панӑ. Ман шутпа ку участокра выборы таса пулаҫ. Нарушенисене тупсассӑн эпир малтан председательне калапӑр, кайран вара жалоба ҫырапӑр председатель кайма итлемест-тӗк. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн уже пирӗн умӑрта ҫав жалоба тӗрӗслеҫ ҫав жалобӑна, кайран вара решени тухать. Юлашки ҫын сасӑланӑ хыҫҫӑн шӑп сакӑр сехетре суйлав участокӗсенче чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пуҫланчӗ. Ку участокра избирательсенчен 50 процентран ытларахӑшӗ суйлава килсе карӗҫ. Ҫынсем ытларах мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килчӗҫ? Ҫынсем ытларахӑшӗ лайӑх кӑмӑлпа килсе карӗҫ. Хӑш-пӗр ҫынсем пулнӑ ҫавӑн пек черет пулнишӗн кӳренчӗҫ. Суйлав комиссийӗн пайташӗсем бюллетеньсене шутлама пикенчӗҫ. Мӗнпур информацие вӗсем территори участокӗсене ярса параҫҫӗ. Унтан ӑна ятарлӑ сайта кӗртеҫҫӗ. Информаци тӳрех Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссине тата Мускава ҫитет. Ҫӗрӗпе сасӑсене политика партийӗсен штабӗсенче те шутлаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ паянхи ирччен пычӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусене вара мӗнпур протоколсем хатӗр пулсан пӗлтерӗҫ. Чӑваш Енри промышленность производствин индексӗ кӑҫалхи сакӑр уйӑхра 112 процента ҫитнӗ. Кун пирки республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикинчи промышленноҫ комплексӗнчи организацисен сутлӑха тухнӑ продукци калӑпӑшӗ 116 миллиард тенкӗпе танлашать. Экономикӑри лару-тӑру уксаклать пулин те Чӑваш Енре ҫӗнӗ производствӑсем хута каяҫҫӗ. Ҫавна май тӑватҫӗр ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Бюджет никӗсӗнче пурнӑҫ тӗллевӗсем. Финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫалхи сакӑр уйӑхри бюджет ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑн пӗрлештернӗ бюджечӗ 30 миллиард та 348 миллион тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсене коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн паракан компенсаци укҫи вӑхӑтра ҫитменнине каланӑччӗ. Тинех ку ыйтӑва татса панӑ, укҫа-тенкӗ ҫынсене куҫнӑ. Ларури тепӗр ыйту уй-хир ӗҫӗсем тавра пулчӗ. Чӑваш Енре вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 637 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 22 центнерпа танлашать. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен икӗ центнер нумайрах. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 3000 ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 184 центнер. Республикӑри хуҫалӑхсенче 92 пин гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Арбитраж сучӗ пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви тӑратнӑ тавӑҫ хушӑвӗсене пӑхса тухнине каларӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмне кӗрекен 1092 гектар усӑ курман ҫӗре харпӑрлӑхран туртса илсе ӗҫе кӗртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ паян культура, наци тата архив ӗҫӗсен министрӗ ҫинчен калакан хушӑва алӑ пусрӗ. Ҫапла майпа ведомствӑна ҫулталӑка яхӑн вӑхӑтлӑха хушӑмпа ертсе пынӑ Константин Яковлева ҫак должноҫра ҫирӗплетрӗ. Михаил Игнатьев Константин Яковлева туризма аталантарас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш съездне ӑнӑҫлӑ ирттернӗшӗн тав турӗ. Ун чухне Аслӑ Канаш ларӑвӗнче республикӑра пурӑнакан халӑхсене пӗрлештерекен ассамблея йӗркеленчӗ. Ҫавна май культура министерствин те хастар ӗҫлемелле пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республикӑра Африка чумипе ҫыхӑннӑ карантина хупнӑ пӗрремӗш хӑрушлӑх зонисем Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсем халӗ нимӗнле сиен те кӳме пултараймаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне иккӗмӗш хӑрушлӑх зонин лаптӑкӗ те чакнӑ. Унта халӗ Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Комсомольски, Вӑрнар, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсем кӗреҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрури районсенче сысна вирусне хирӗҫ йӗркеленӗ мӗнпур ӗҫе вӗҫленӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резерв фондӗнчен 5 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ пулнӑ. Сыснасене килсерен илсе тухнӑшӑн 20 миллиона яхӑн компенсаци тӳленӗ. Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсенчи пӗрремӗш зонӑна кӗнӗ лаптӑксенче ҫулталӑк сысна тытма юрамасть. Вӑл витесенче халӗ ытти выльӑха усрама ирӗк параҫҫӗ. Иккӗмӗш хӑрушлӑх зонинчен ҫур ҫул промышленность шайӗнче 70 градус ӑшӑра тирпейленӗ какай ҫеҫ илсе тухмалла. Халӑхран сысна туянма тата ӑна кунта сутма юрамасть. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫак кунсенче Атӑл леш енчи вӑрманта 62 ҫулти арҫын ҫухалнӑ. Чӑваш Енри гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, арҫын авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ирхине шур ҫырли пуҫтарма тухса кайнӑ. Хӑй вӑрманта ҫухални пирки вӑл вӑл кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Ҫӑлавҫӑсем, вӑрманҫӑсем, полицейскисем арҫынна сигнал паракан ракетӑсемпе шыранӑ. Тӑватӑ сехетрен ӑна тупнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗх кӑҫал темиҫе те пулнӑ. Иртнӗ эрнере Сӗнтӗрвӑрри вӑрманӗнче арҫын ҫухалнӑ пулнӑ. Ҫурҫӗр поселокра ҫӑлавҫӑсем икӗ ватӑ ҫынна тупнӑ. Вӗсене икӗ кун шыранӑ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Муркашра пурӑнакан 60 ҫулхи арҫынна Марьел вӑрманӗнче тупнӑ. Вӑл тӑнсӑр выртнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру кӑмпана тата ҫырлана каякансене асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Лайӑх пӗлекен вырӑнта та ҫухалма пулать-мӗн. Ҫула тухас умӗн хӑвӑрпа кӗсье телефонӗ, карттӑпа компас илмелле, халӑх сӑнавӗсене шута илмелле. Малалла ҫанталӑк ҫинчен. Эрне вӗҫне Чӑваш Енре 15 градус ӑшӑ шантараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтерет. Пӗлӗтлӗ, йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк ырантан кӑшт лӑпланӗ пулин те, сывлӑш температури вӑтам кӑтартуран ҫав-ҫавах сивӗрех пулӗ. Ултӑ градусран пуҫласа 11 градус таран ӑшӑтӗ. Кӗҫнерникун авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑк каялла таврӑнӗ. Хӑш-пӗр районта ҫӗр каҫиччен ҫур уйӑхри ҫумӑр ҫума пултарӗ. Эрнекун тинех хӗвел пӑхӗ. Сывлӑш температури 10 градусран пуҫласа 15 градус таран хӑпарӗ. Паян Шупашкарта ҫамрӑксен театрӗсен фестивалӗ уҫӑлчӗ. Кунашкал сцена уявӗ халиччен пирӗн республикӑра пулман. Пӗрремӗш фестивале Тутар, Мари, Мордва республикисен Чӗмпӗр хулин ҫамрӑкӗсен театрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӳршӗсен пултарулӑхӗпе авӑнӑн 23-мӗшӗччен паллашма пулать. Фестивале чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗ Иосиф Трерӗн «Ама кайӑк ҫулӗпе» юмахӗпе уҫрӗ. Ҫак спектаклӗн тӗп сӑнарӗ пиччӗшӗ валли ӑс шырама каять. Ҫул ҫинче вӑл ама кайӑка тӗл пулать. Ама кайӑк вӑл тӗрӗк халӑхӗсен хушшинче тата фин угор, фин-угор халӑхӗсен хушшинче анлӑ сарӑлнӑ сӑнар. Ҫав ама кайӑк тӗнче пуҫласа янӑ. Ҫавӑнпа каланӑ, эй, пӗтӗм тӗнчене пултарнӑ ама тенӗ. Тӗрӗксем ӑна кайӑк евӗрлӗ курнӑ. Казахсем акӑш пек курнӑ ӑна. Финно-угорсем ӑна кӑвакал пек курнӑ. Чӑваш мифологинче вӑл ама. Ҫак фестивале Хусан, Йошкар-Ола, Чӗмпӗр, Шупашкар тата Саранск хулисенчи ҫамрӑксен театрӗсем хутшӑнӗҫ. Вӗсем ачасемпе ҫамрӑксене тӗрлӗ наци культурипе тата йӑли-йӗркипе паллаштарас тӗллев лартнӑ. Фестивальти спектакльсене наци чӗлхисемпе чӑвашла, тутарла, ҫармӑсла кӑтартӗҫ. Вӗсене вырӑсла синхрон мелӗпе куҫарӗҫ. Пирӗн хамӑр хушӑмӑрти халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе пырас пулать. Ҫирӗплетме пӗтӗм вӑй-хӑвата хушас пулать. Чи малтан ачасенчен, ачасенчен, ачасенче хывас пулать, ачасенче акас пулать ыррине, хитрине, илемлине, ӑслине. Ҫавӑн чухне кӑна вӑл майӗпен-майӗпен шӑтса тухса ҫирӗпленсе татах та пирӗн патшалӑх ҫирӗпленсе пырӗ. Фестивальти спектакльсене Мускавпа Ӗпхӳрен ятарласа чӗнсе илнӗ критиксем хак парӗҫ. Ӳнер пӗлӗвӗн кандидачӗ Ирина Мягкова тата Пушкӑртстан Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ Дина Давлетшина та жюри сӗтелӗ хушшине ларӗҫ. Форума хутшӑннӑ спектакльсене тата артистсене тӗрлӗ номинацире палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.